I aige chusam sa ra hangge rang a du ge herasam bam kechum I a lung ge keda gai lei. Zai pau herasam bam kechum I ne sabe ze, herakiangna hedai rengeu riâ ga I hera rasam sai la leu ne pau gu subject. Kat zene, Heguang Isua Khrista zu yibe nang ngau lu de mei kacheube kat. Pa kenabe ze, chuna kebambe tak kacheube. Pa kechumbe, gospel tâtewchibe, kacheube kechum ze, I a lung ge keda ze bam de lei. Acheu ze bam ge, nemai anui wangbe, wang herua rabe ziegene, ’ndai ze a hangge petâu ra lau kacheube, Hera dage kellum gaibe luage, Hera ne pe sam rechibe, Hera gu gospel tâtewchibe rasam paulia ra hangge, petâu bam la leu lei kacheube lu gai lu ze, aipau zene anui nguapau wang ra tew ra de lei. Anui sam yibe sape rabe ziegene herasam bam, acheu ze kena kia gai lu ze, chang dezaine pa ’nsui bam zai kia zu za ze, anui Romme dage Paulbe sam kela rau gaibe, perok 1 gu pedum kia gai gu. Romme dage Paulbe gu sam kela rau gaibe, perok 1 gu pedum 16 ge. I a gospel ze ngamme lei, chiza keneibe bambe kau leine hangge, tew ’nding gai rabe hangge Hera gu tâtewchibe daseu, kacheu lei. Dezaine, pa kenabe gu sam bam tew ze, Hebraime gu leisi ge perok 4 pedum 12, 4 gu 12 ge kia gai gu lei. Hega, Hera gu sam â ring ze tâtewchibe kau, hiazukie muina lam liabe sua du lia ze, zai mi keringbe benai mi herui kaheraibe riâ, zai mi riâ ramme benai mi ’ngking bambe riâ, riâ gechî gechang ze, zai helung ge kaningbe benai tew ra kaningbe tak ramme ze i ra ngua teleu ze bam lei. Hera sam bam ka'nchibe kia gaibe pei Hera ne tei nang ge hinamai de chak ra. Amen. Kellum mai ke. Hera anui peu Tingwang, ningchu tu de lei. Nang ka'nggiabe anui ruage madau ze du hui gai di mak ze bam bambe ziegene, namai anui Zeme Literature Board North East Indiame bau ne aige wang ra hangge program tew gai ze bambe luigum ze, anui puiname ne penui sui ze anui ze hegia gaibe bam ge, nang kereibe kang gene anui dage kahereu kanangbe ga i ze wangchang lu ze, ningchu tu de lei. Chirunne mak ze chuna ka anui ning sam yibe ning bangpeu hemui ziemmena ne, chu sap ze nang tâtewchibe rasam pau gai rabe ge nang ne wangkeu ze nga gai. I hemui lei ria ne sara bi zai a kat kedu ziemmena hangge kegiebe sa pe la lei. Kagene lei chuna herui ka'nchibe ze nga gai ze, ka'ngkingme hangge pei ze ’ngkuidui gum ze kekumbe benai, Hera pa peluibe gum ze pei ze chang ze ’ngking pe lu ra hang nang ne ning sam sa pe rabe ge hingnam gaibe chang lau. Hemui a lei riabe ne ning sam pe mi kehungbe leine ze nang ne tew'nchi gai zu de lei. Hezi leine ruge hezi langbe Guang Isua Khrista zene chi ze kellum lei. Amen. Paulbe ne, I a gospel ze ngamme lei. Chiza keneibe bambe kau leine hangge tew'nring gai rabe hang, Hera gu tâtewchibe daseu kacheu lei. Paulbe gospel ziegene ngam mak zing ze tâtew gai beibe ziegene nemai, anui ram Asia ram dei ge, zai nemai anui India ram ge, India ram gene wang ze North East India, North East India gene wang ze nemai, anui Zeme ram ge Hera sam yibe wangchang gai bei de lei. Gospel tâtewchibe kacheube ze, pechuk penai perit, mi ne du ’nchu chi la, sa chi la pe kau lei. ’Ndage anui Zeme, zai anui Nagame karai ge, pezat karai ne hereitew lei, pe kina pe si karai ne hereitew lei, zai ne, Pe peu pe na kakge zu nguasia ze bam lei. Kagene lei su apau gospel wang ga, kai dadege, anui kakge nguasiabe ga da. Namai ge anui Zeme Literature Committee gu chairman, anui gu, anui pau, Koheiteng, sui lo. Azang anui Zeme ram ga lum hang rei hangbe da. Pui lo, anui ne pei lo, te ra da. Chipaume, chi lia kelungme du ze nda anui hing kasang lei. Kagene lei su namai a, gospel tâtewchibe reziegene, pa du ngua kat tew ra hangge wang di da, misui kakesang lei. Herakiangna ge ngua kat tew lu rabe, ziemmena kelungbe sie ge ngua kat tew lu rabe, kelungbe ge tei'ntua chu lu rabe gu rezie ga, gospel. Rezie tâtewchibe, aize meaning ngau lu pe kau lei. Dezai ziemmena, kedeirei ge ziemmena, kakezitme zu tewmi lu rabe, reheu i ge kat ke zu ga lei. Doctorme mi zu aize tewmi lu rabe kau ga lei. Kakezitme zu tewmi lu ra kacheube kedeirei ge, reheu kat ke zu ga lei. I a napeu mei, a napui mei, a kina mei, a si mei, kakezitbe kau, reheu tewbe kau, hezau sakbe kau, hega peruabe kau, hema peruabe kau, ziemmena du, reheu kidibe doctorme taige nguang gai de tewmi ra hang. A na kezit ze tewmi gai la nguang mi, mâ dau zu tewmi gai la, mâ dau zu tewmi gai la. Kagene lei su, Hera samane seu la ze, teleu mi lube bam lei. Chiziegene Paulbe ne ngam mak lei, gospel ziegene ngam mak lei kacheube. Kedeiperei ge rezie chibe lu ge rezie chi lang lei. Kedeirei ge ziemmena rasam, ziemmena pengêudime rasam, anui ’ngking mui, ’ngking tingba bam lei su, ’ngking lei mak pe misongga ze lam lei. President rasam, Prime Minister rasam, Governor rasam, kelak hime rasam, peranchime rasam, leusichime rasam, kaningchingme rasam, misongga bam. Sa gai de leine ze, kedei ge ngai keu kam ze ’ngga gai lei kai. Kagene lei su Hera rasam a sam kesapat kai di za, anai hangge ’ngga sa di kai. Sam kendang num gai di za, anai hangge misui lebe te ma. ’Ndage, i hela ge bambe ting ge aigumbe kat bam lei. Rahangpeu hangkat, kezit kasang, rahang du i, zai kakezit lei. Pe ki lungge pe pui pe peu gu heki rangkâng hega, pe kina pe si gu paî mi ramme hega, khauring khaurui hega ze zuatew zuatew, tew dau lak ti. Pe kibaume pechu, ngau lei di pe tesui tew zu lau bam ge, keluame na ku zu hega chu dai di. Reheu tew hezau sa kacheu ze kezit, kezit, kezit ze, last ge keluame na ne, keli e dei ta de lei. Aize peize anui ruage bam kang, keli to di ki lei, keli gai lei de lei. Kakezitme ze kakaibe bam lei ge penui kang ngau seu lei. Dadege wang dai dadege, rahangleume kakezitbe bam ge pa kezau gai da. Kezau gai dadege wipau peu du ze kelua ge, aige kelua gene keli a deibe peu du ze, chige town ge kelungbe leine ze. Penui na heleume bam ram chipau pui du, chipau peu du ze, ’nrai gai mau ra hing lei. Chipau peu nâu tew gai ra hangge hing kakesang lei. Penui na rahangme bam leine chipau peu du penui kang tew ra hangge hing kakesang lei. Ndaikau kiam tew di ze ziene. Pe kibaume chim kau lak tibe kau. Heramme na ne lei ze nei ze. Keli gai di ze ziemmena sang ze bam di ze ziene. Acheu ze, pezatme ne du, ngau kanei de ziemmena, lung ze bambe luage. Revival Crusade bam de lei. Revival Crusade bambe luage. Anui de hena, anui ram ge du mâ ’ndui bam lei za. Hera rasam du suana, heleu tewchime zu ’ngking gai ra hangge wangbe kau ne pampum ta di de lei hangleume. Dadege chipau mai tingmui ze ge, azang ze, heraki, aigum ze, kaheru, heraki keube gene, uigume kizie ning ge wang lu ze, pa du acheu ze sapie bam ze hera rasam sabe peu ze. Dabe ze Hera rasam sabe peu ze Hera gu herui gene Hera sam peranchibe pui lu ze Hera rasam sa de lei. I ne kehungbe name dui kang lau. Namai ge Heguang Isua Khrista ne pe kang hangge lunei langbe ze ningchu de lei seu di de lei. Hena i ne a ba seu di de ga, ningnui pantui pantui ge tiebe, achu rang de lei, achu kakecheu de lei, seu kam di de lei. Dadege wipau ze pe bam hangga di pe peu ze wibe ning ge pie ze bam de lei. Namai Heguang Isua Khrista ne, ziemmena aizeu ze bambe ruage pe kang hangge ningchu lunei lang de lei seu di de lei. Ningchu runne pa kanang lei. Ning luibe runne pa kanang lei. Peranchibe ruage ningchu kanang lei seu di lei. Dadege kezit ze bambe peu ze, pe kai bam ga ze bambe peu ze, achu rang de lau. Achu rang de lau ze ti ta de lei. O, pe runne pechu lu tau di ta de. Ndaikau ziegene lau. Gospel, rezie chibe mi ning dau lakbe. Pe kai bam hangbe ga dibe ziemmena. Mi ne du, pe kisapeu tew lakbe kau. Pe kang tew ra ne rutibe kau. Pe zatme ruage pei bam ra rutibe peu. Ningchu namai ge Heguang Isua Khrista ne pe kang hangge kanang lei. Namai nang wang de pechu pe kang tew du. Di de. Dadege, pa kesap bam gene, kudung ke ze hap ti ta lei. Dadege Hera rasam sabe peu ne, sa, sa, sa lu ze. Namai anui Bhutan medei ge, Bhutan ge chuna ka anui herakiangna ne missionary lang ai ze la lei kane du. Chui kat ke du, namai ria kesangbe tingkum 14 ne wang di lei. Hera rasam aigum ze open sa rabe bam gai lei. Acheu ze, kaledeibe peu tak tew ze, ’ngkam kai dam lu ze ngua kelum gai, Hera rasam sai de bam. Dadege chipaupeu ne rang, namai aige ziemmena changme wang ze bambe ruage mi ge Bhutan ge, mi ge Hera hangge pe pum peipat lu gube kawang da hang le mai ge wang ze, Hera su de mi keringbe, lia gai de bam kacheu. Mi du pei sap tu ra kau ga ta lei. Dadege chipaupeu ze ne rai tu lu ze lu ze hap ze. Hera benai ziemmena herakiangname ne a gu hemui lun lu bui lei zai i kering ne mai Bhutan hang i pei gai du gut ti ta de lei. Mi ning dau lak kesang lei Hera tâtewchibe. Pe pui pe peu pe rammena tin kau lakbe ze. Hera rasam sabe peu gu rezie. Sam kat gene pe lung rai pe dak bau ta de lei. Chine Hebraime gu leisi ge, Hera rasam â ke, kemai kie pe mui kena lam liabe su le i lei kacheube zu. Paulbe i ngam mak lei gospel ze kacheu aize du. I lei ze namai kedeirei sie ra ga, aige, Isua kechîngme aize bamme ruage, i ne chu sap ra hangge, kangngambe kau lei. Kedeirei sie ga, i mâ chî mak lei. Mâ chî mak perunna ra hang lei siame he. Agene le su gospel ziegene i ngam mak te du. Paulbe ngam mak lei kacheube aize de lei. Kedeirei ge namai Hera ri kecham, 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 kecham gai ze mei lamui lei. Doctorme, tewmi ra hang hung kesang. Namai corona ra ri, rasam lei ze. Anui zi kum nung a hing hing. Kida pe zu le, aigum gene. Hei! Kaktei lu mau, kaktei sa lu. Azang pai lu wang hing de me. Ni nâu bazar tai lu wang pei kesi. Nang ba ki lu nang gu nai ramme lu lu dui pia ze lu ne ki lu gu nui. Zi kum gu corona nu la. Peri kesang e ta la. Peri. Aiga chi mak kang da ni Kohima ga. Peri kesang ga. Acheu bam ge, achu pe si tew ze bambe peu. A kina, achu pa dam pa me da lei su du, achu pe si tew ze bam ge. Hemei kang lu ra hangbe gene pa ze, lu kane peran gat te chang ze, mi zem pau chi ta di. Dadege chu phone tew de lei pe kangme bau ne. Nang azang sipeu de mei, i de lei. Azang lu kane sia nang ka wang ze, aige mpui ’ntai ge, Lothampeu, Semampeu ki ge pau gu kai lu ze lam lei. Nang kahereube du wangkeu lau, kacheu de lei. Dadege i keu ra hang ze, a gu ne kelo ze kai lu. Hang dadege sipaime a ki nrei ge ze kamti. Tadai dau lak ta. Tewdina chairman du mpau lau. Chairman du mpau ai dadege, chairman zene police station ge phone tew zai da. Police station ge phone tew dadege, hospitalme doctorme dage phone tew zai da. Ai dadege, kanrabe peu za kau lak ti da. Siabi, siabi di da. Nangnui ne lam mak ku lei zai nui ya tat ti de lei. A kina sia sang sia di da lei, kacheu lei. I pakeu dadege sia di da. Acheu ze i mâ tew sua ra ga gari peu lu ze, kelo kele te pung hang dadege, ipui ki gene ga tet kai di da. Corona perie. Perie lei ze giebe kau. Ri kum corona. Aigum ra ni kechibe ramme. Ni ning dau lakbe ramme. Christianme hangkat tew lu aize hingbe ze petau mak lei kacheube. I ne rang de lei. Heraki ge. Aisua lei ze chibe ra di tuang gu rei lei kedeirei ge. Hera rasam de rang ai de du. Namai anui kelungbe rehei ge ni kehingbe wang lei kacheube. Christianme hangkat. Mâ kete ze, a wangpe rapeu su ngau gia la. Ni tei ra tei la, wangpe tei ra tei ze tei ni. Jisu chibe wang lei. Corona. I ne heraki ge rang lei. Namai corona ra risu hing ze heraki kam di lei za Christianme. Christianme ne Khrista gu tew ngam mai bam de lei. Ndaikau siam tew di zene. Aige nda tingkum chang na su ge rang ai dibe kau du aize wang rabe ze. Wang himchang rabe kau lei. I ne hingme lui sui ze aize rang de lei. Mi hang taneme ne tun nei kesang ta de lei. Nang zu kacheu lei. Nang zu acheu ma lei. Ya Hera ziegene sap lu gu lei kacheu lei. Chiziegene Hera ri ni kehingbe. Tew mi lu rabe. Seu la de ndaikau. Bible, Gospel. Namai Bible Society gu, Bible Society of India ge, anui gu unit president tew lam ze, 2000, tingkum chang na ze kereu ze kena gene, namai riâ kechangme tew lam ze. Tew lak de lei dadege, Bible Societyme bau Dimapur Auxiliary ge bam dadege, nang ga ba, tew dau lak lei ze, nzi kum kai, kum ka kai sau ze, nzi kum kai ka de lei. Ndaikau siam tew beibe ziegene i aige interest bam lau di za. Hera rasam peranchi de. A kidney ge hangkat pui lamui lei. Cancer nra di ze. Kohima town ge tat kai ma chi lei, Oking Hospital. Chige pungkeu de lei. Pungkeu dadege, sia bibi de lei di pakkeu de lei. Nkeu dadege pesui sia. I a mâ du i dai ra num ta de lei. Nang i dai ra num ta de lei kacheube za, Hera ngeu dibe nang ngau gu lei lui. Ze, rang ai lu, kellum mai de lei. Bam ge, anui gu pastor peu ne, mbai ze, life certificate nangnui le tew la leu mei chi ma. Life certificate de VSI de. Azang pui zi rau lu, chige ze, pelam raube de cancer, raube Bible Society ge life certificate, pe gu pocket gene rangkâng pe. Life certificate, pelam kanrabe, case kanrabe raube pe lei. Mi ramme tau na, chipau life certificate ze, teki kelak i ra hang, nra tew neu ma ra hang, lung i ra ba hang, pe name mâ chi ra hang lu, cancer raube de. Bechai ba mai Delhi pungkeu de lei. Delhi pungkeu mâ tie ge mak ze. Ting a hi kunta kena gume hi ge, pa, pe karune bam bam ze. Tinggîmme ne pekun ge samwang keu di ta lei kacheu. Chuna i sing gene nang kanrabe i de lei. Aliame sui ngau makbe ge, teleu ta kai dibe du. Ti ra bu da. Aige, teleu kau kai di kau zu ni. Chuna ka i lu ze, Hera tâtew ra ze. Hera sam tâtew ti de ning ning dau la ka, ang ku lei. Namai anui aige wang herua lu ze bamme ze du, gospel ziegene wangme kau lei. Gospel ziegene anui wang kaheruabe kau lei. Herakiangname sang mak ra za anui herua ra hangge hung kesang lei. Namai anui Zeme literature North East India ge, Baptistme du la, Catholicme du la, Presbyterianme du la, i ze Salvation Army da, dega Herakame du la lei. Gospel ziegene aize namai, anui kuâ, anui lele, anui peu wang dai lube kau lei. Pe kina pe si zu teleu ra hangge anui wang dai chang di bu kau lei. Aipau gospel ge anui sap kai lu mak ra lei zai na, anui kechibe benai anui tâtew lubuibe gu rezie gene mâ du tew la lei. Hera zene lei su, Hera sam ge anui ngeu ti lu, Hera dage kellum ze tâtew bei dage. Acheu ti lei, seu la ze lei, tâtew lube bam de lei. Kedeirei ge heleu tew time misongga lam lei. Anui English leu ramme, Hindi leu ramme, ngking ai la, ngking lu mi zie wang kesang lei, limai lei de leu ramme ge ki ra lei, country mei, rock ramme mei, ndaikau mei ngking ai la, mi kun zie wang kadesang lei. Kagene leu su aiga digest tew mak lei ni. Luakat tew nu hop kai sang nu, ngking lui sai ga kam di lei. Zai ngking ye la love song ram lei ze. Anai dage ki i tew rabe lungning ke kesu. Hemui mpuime, zu gai ra hangge tew gai sang. Kagene leu su, Hera sam, na Hera leu ga cham se ta lei. I sa lu di da. I aize rang de bu mak mei. Anui kinapui Maria Kielaldingliani kacheube pui nangnui chi ga lei. Chuna ka Slovakia ge mei lu ze lam lei. 99 be kum ge Lunglei Presbyterian Herakiangna ge azangpui du heleu tew ra hangge kai lei. Dadege Tata Cancer Research Institute, Tata Cancer Research Institute benai Apollo Hospital, rangkâng pelak, pelak lu gai ze, cancer ze teleu ni ta di ze. Heka hegeu ki lube kum, kangki renu ni se rum pli, pli ku. Pungwai ku ra mam lei. Doctor ne rang lei. I mâ du tew dai su ra da lei. Wang ze Hera ka'nggiabe mâ nangnui ki gene pie du lau. Ate, wang ra ku ram de lei chi ze. Dadege anui kinapui Maria Kielaldingliani ze chipau mai ge, Sunday mai Hera ki tingchu ra ki ge leu tew ra hangge program kai de lei. Dadege chi kanrame ram ze, azangpui ne leu tew ra ga, achu du Hera ki ge nguang lau. Chipau siak ke ze hangkat pau lei ze seu, hangkat pau lei ze seu. Hegau hegeu ki dibe nung ga mi kengau mak teme hedang ne. Hegau hegeu ki dibe nung ga. Ngau siak kesang ne. Nangnui le hegau pui hegeu ki dibe ki ni ne. Ningnui lei kesang. Chigum dibe kau Hera ki ge nguang ai de lei. Dadege anui kinapui ne, herui gene pui du ze. Kedeirei ge ketew keneube, lung kahereu de, a wang ning dage, ngga gai kam di gu lei. Chipau mai dada tinggîm kemui kechak kemui gene, nang ne ning ba sing ne ketuapat ta chu, salam tew di. Chipau lei. Herui ne pui ze leu tew di de sui. Aipau gu reziegene leu tew di de zu. Ziemmena ngking aime ramme, hap kam. Heleu tew lu sui, peize Hera ngeu di ze bam bam lau. Amen. Aidadege cancer kanrame bau ze, penui mik tew mui lu ze leu ngking ze, penui lung gene hap ze Hera dage. Penui tui tei mak ze sap lu ra ’nzum tat ti ta lei. Herasam reziesibe, gospel reziesibe. Rangkâng lak kereu kai tuai lu tew mibe mak ta mei. Chai gai ra gume, chai gai ra ba hangge doctorme kau ma, hegau pui geuki lube kau ram lu gume, lang hanggi wangbe kau mei. Kagene lei se du, kangkat tu tuai mak ze, seu la ze, i di ta ze. I ram ye di ze bam bam da. Mi ning dau lak kesang le ra. Tâtew chi ze ning. Chipaume gu saki zene nemai herui ndai ki ge kum dai lu ba. I ning dau lak sang. Paulbe ’ntaku ne, aipau zi za ya ngam ma lei, gospel za ya ngam ma lei kacheu ma lei. Mâ ga bam de zi ne ngam ma lei kacheu. Nemai i de aige chu sap kai ze bambe ze, kedeirei sie ga, mi mâ kechîme ma, heraki ge leader kedibe du ma, ngam lei. Kagene lei su, aipau ziegene i du chu ning ruage sap kai ze bam lei. Nemai aige kechîngbe ramme ’ntau zam ze lamui lei ni. Kedeirei kelungbe ziegene pie ra di za, penui hangge, tingnai mipui ’ndaibe mai dau rai de ni chi ma. Kagene lei su penui hangge pau karegabe za, aipau ziegene. Gospel, herasam ge anui ngeu mi lu dei za, ’nra da ne ’nra ke. Mi kehingbe bam ne nguai lei za, mi lung te mi sai. Ngeu rabe ziemmena hangke bam dibe zu. Anai bang gui gai rabe ke bam dibe zu. Gospel. Desi i ra lei ze seu labe kau. Tei mi ra lei seu labe kau. Pa kaningbe tew lu la lei. Ziegene mi tâtew lei dege. Herakiangname Hera dage Hera ngeu di rabe ’mpuipeu ra. Nang dage i lube zene Hera gu saki dibe chang ra. Chizene Hera gu rezie chibe ze, pe gu saki tew tat ze bam ra, anui rai kai ze sap ze bam lei. Anui dage i nalangbe ge, ai, Assam kat rang nei be la lei. Nemai anui dage, Zeme ram ge Hera rasam wangbe centenary tew lu da. Chiziegene ne herakiangname, ei nang ngua i mak kai sia lei, i ne rangkie ze bam lei. I tau na, i Shillong ge bambe ting ge lei Presbyterian ne herakiangna ge i ra ki tat bam mak pe ga ya. Bechângge Mizoram ge bambe ting ge lei ze, ICI, EFCI ra ki ge lei ya tat bam mak kau. Zai chuna Salvation Army, achu lungkeu za Baptist herakiangna. Manipur ge bambe ting ge lei ze, Church of Unity, EFCI herakiangna ge bam mak kau. Zai Catholic me ra ki lei ya tat te bam mak kau. Herakiangna mak lei, aipau ziegene ya tat tat te kau. Chine Sammibe Johnbe perok 14 gu pedum 6 ge, I ’mpui samsang gai keringbe lei, mimi ge da dagene mak tâtew dage chang la lei kacheu. Herakiangna gene anui Hera dage tat rabe kau bam. Pesu kanum gene tat ke lei. Mai herakiangna dai zeu kedei peirei ge bam ma lei, kedeirei ge government kat kane department kesang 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 lam lei. Chipau bam kau lei. Hera tâtew ’ndi ra bam. Hera ram tew ’ndi ra bam ge, Hera ne pe gu tingzi ’nziebe kau lei. Anui Zeme ram ge, herakiangna ngua yibe benai, ngua kat tew chibe bam bam lu mak kai sia lei. Hera tâtew le hangkat ke chu ni tew herui ze bam mak kai sia lei kacheube, i rangkie ze bam bam de lei. Acheu ze, bam sang lege, ziemmena gu, saki lu tew ra kang, Hera rasam yibe du sa le ra ngau lu bam ze sui kesang lei. Chuna ka keduibe ge Hera rasam sa gai ndibe ze, ningnui hangge, benai Hera hangge, petâu benai, ka'nzeibe sa pei Hera ne hingnam gai ra de lei, petâu makbe bam za, Hera benai ziemmena ne lun gai ra de lei. Hera sam yibe keduibe sa di pei tew na reige Hera ne hingnam gai ra de lei.